بسم الله الرحمن الرحيم. انظر حولك. Гонда дӀа хьажа хьайна. ترى عجب العجاب. Тамашийна хӀума гур ду хьуна. كم رأينا Мел гина вайн техкош болу кортош, على أصوات цӀузанийн аьзнашка ладоьгӀуш. كم رأينا Мел гина вайн догӀмаш, تهتز على эшарийн мукъамехь техкаш. الرجال Къонахий техкаш бу, зударий-м техкича техкар бара, амма къонахий техка буьйлабелча муха хета шуна? Цул тӀаьхьа ахь доьшу царна Къуръан чуьра аяташ, чӀагӀонаш а, кхерамаш а, ялсамани а, жоьжахати а юьйцуш, амма кӀеззиг бу-кх шайна асар хуьлуш берш. ХӀай АллахӀан лайш, хьарам бохучу дашах муха кхета те вай? ХӀунда ца совца те вай и хезча? Ойла хӀунда ца йо те вай цуьнан хьокъехь? Мила ву хьанал дерг хьанал динарг? Иштта мила ву те хьарам дерг хьарам динарг? АллахӀ вац и? Эшарш хьарам хиларна Къуръан чуьрий, суннатери далилаш ладогӀа хьайна. АллахӀа аьлла-кх: «Нахалахь ву мукъа, даьсса хабарш гӀоле хеташ верг». Ибн МасӀуде, Дела реза хуьлда цунна, хаьттинчу хенахь оцу аятех лаьцна, ткъа иза ву шуна Къуръан уггар дика девзачарах цхьаъ. Цо элира: «Ша цхьаъ бен кхин Дела воцчу АллахӀах дуй ма буу ша, эшарш ма ю уьш. Ша цхьаъ бен кхин Дела воцчу АллахӀах дуй ма буу ша, эшарш ма ю уьш». Ибн МасӀуда аьлла шуна иза, асхьабашна юккъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарна уггар чӀогӀа масал оьцуш хилла волу, Ӏелам нахах Ӏелам стаг хилла волу Ӏумар кӀант Ӏабдулла аьлла: «Валлахи, эшарш ма ю уьш». Иштта аьлла-кх Хьасанул Басрис а, кхиболчу Ӏелам наха а. Иштта кхин а аьлла АллахӀа: «ХӀокху къамелах, Къуръанах тамаш бо аша харц деш, дела а доьлу шу ца дешаш, делха а ца доьлху шу, цуьнан ваӀда, кхерам хазарна шу самукъане а долуш, АллахӀан сужуд де а, лолла а де». Ибн Ӏаббаса аьлла: «Хьимяри маттахь эшарш ю уьш, оцу аятехь „усмуди лана“ бохург, зулам лакхахь тхуна бохург ду иза». Иза Ибн Ӏаббаса аьлла шуна, умматийн шайх долу, Къуръанан гочдархо волу. Амма вай пайхамаран дашах дерг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьлла-кх: «Сан умматех цхьа нах гучубевр бу, цара хьанал дийр ду, ладогӀахь, цара хьанал дийр ду зина а, дари а, вахош йолу хӀума а, эшарш а». Цара хьанал дийр ду боху дешан ойла йирий ахь? Уьш хьарам ду бохург ду хьуна иза, амма цара хьанал йийр ю уьш шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьабазархьама. Дала боху: «Хьуна гиний шен дегӀан лаамах шен Дела вина лаьцнарг, ткъа хьо хир вара цунна тӀехь векал?» Хьуна моьтту царах дукхахберш хезаш я ойла еш бу, уьш-м хьайбанаш санна бен баций? Бакъдолуш, уьш-м кхин а чӀогӀа тилабелла бу-кх некъах. Тирмизис а, и воцчо а далийна Анасе хьадис ду, вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «Ши аз ду-кх неӀалт аьлла, шайх гена вала аьлла омра дина. Дика болх хилча, зурма лакхар а, вон деача, гӀийла тийжар а». Беснешех тӀараш деттар, чет тӀетӀер а ду. Кхечу дашехь аьлла: «Ши аз ду-кх шайх неӀалт аьлла, дуьнен чохь а, эхартахь а». Ткъа АллахӀана а, элчанна а къамел дӀадаьлча, кхин хӀун оьшу? АллахӀана а, элчанна а къамел дӀадаьлча, кхин хӀун оьшу? Ибнул Къаййимо боху эшаршех лаьцна: «Мел дукха бу маьрша болу зударий эшарш бахьана долуш нахаца лела буьйлабелла. Мел дукха бу маьрша болу къонахий и эшарш бахьана долуш берийн лай хилла дӀахӀиттина. Мел дукха бу эмгаралла йолу къонахий и эшарш бахьана долуш шайна ирча цӀе йоккхуш лелаш, мел дукха ву хьал долуш вехаш хилларг и эшарш бахьана долуш жӀов кхетта ваха а вехна лаьттахь Ӏуьллуш. Мел дукха ву могуш верг оцу эшаршна тӀе а вирзина, тӀаккха тайп-тайпана баланаш шена го а бина, кхочаьрга цунах лаций хатта ахь, Ӏамаде ахь, моццал бу цуьнан бохамаш». Ас боху: «Аллаху мустаӀан, Аллаху мустаӀан». Ибнул Къаййимс шен заман чохь аьлла къамел ду хӀара. ТӀаккха муха хир ду хьал, вай экранаш цунна гича, вай каналаш цунна гича, видеоклипаш а гича, вайх лаьцна хӀун эр дара те цо?